Mae sioeau amaethyddol yn uchafbwynt yng nghalendr ffermwyr ac arddangoswyr Cymru. Cyfle i ffermwyr ddangos I stoc gorau a dathlu'r diwydiant. Ond eleni, fe ddaeth cwmwl Clefyd y Tafod Glas dros y digwyddiadau yma, gyda'r trefnwyr yn tynhau'r rheolau, y milfeddygon yn annog y gwyliadwriaeth, a'r ffermwyr mewn cyfyn gyngor, a oedden nhw'n mynd I ddod â'i anifeiliaid I gystadlu a'i peidio. Mae yna sawl achos o'r clefyd wedi cyfnodi yng Nghymru bellach, ac ar un ffarm mae parth rheoli dros dro y Tafod Glas wedi gosod I geisio atal y clefyd rhag lledaenu'n bellach. Aeaf iechyd yw sy'n cael ei baso'n bwyty gyda'r gwybedyn cylacoides, y gwybedyn bach gyffredin I ni gyd yn gweld trwy'r haf de. A mae hwnna'n pigo anifel sy'n cnoi cil fiwch neu'r ddafad enghraifft, a wedyn mae hwnna'n paso'r aeaf iechyd Tafod Glas yn ymlaen iddyn nhw. Yn aml, mae symptomau eitha cyffredinol, fel dafad gloff neu rhywbeth dafad yn cwmpo tu ôl y bwns. A nes bod ni'n mynd I archwilio'n fwy manwl ar yr unigolyn, na pryd I ni'n gweld yr ulcers neu'r pollethu yma o amgylch y gym. Ac ydy'r dafod yn las? Mae'n gallu bod ar ei eitha, a dim o reidrwydd, na. A falle pollethu ar y geg o amgylch y gwefusau, ar y palet top. A falle o amgylch y trad hefyd, mae cochni o amgylch y trad. Gyda gwartheg wedyn, mae fwy cyffredinol eto, falle mae dim ond symptomau o gres, anhwylder, falle fiwch ddim yn bita cymaint ag arfer, llai o lath, ond hefyd I ni'n gallu gweld fath o caledu'r crôn o amgylch y trwyn, eto y pollethu mae rhwng y geg, a hefyd ambell I gochni a sychu'r tethau, hefyd yn ogystal â fiwch yn cerdded yn gloff. Feirws yw ni jyst yn trin y symptomau'n symptomatig. Mae rhan fwyaf o wartheg yn dod drosto fe, ond gyda'r defed mae colledion yn gallu digwydd a defed yn marw. Mi fydd y Ffair Aeaf yn cael ei chynnal ddiwedd mis Tachwedd ac mae Cymdeithas Amaethyddol Frenhinol Cymru wedi dweud y bydd rhaid I bob arddangoswr o Loegr frechu anifeiliaid cyn dod ac yn argymell yn gry I arddangoswyr o Gymru a'r Alban I frechu I anifeiliaid hefyd. Ni'n falch bod y rheolau wedi llacio rhywfaint nawr sy'n caniatáu arddangoswyr o Loegr ac o'r Alban yn ystod ag arddangoswyr o Gymru I ddod yma. Mae yna gofynion brechu yn effeithio ar rhai ohonynt. Mae rhaid ni ymateb fel mae'r sefyllfa'n datblygu, fel mae'r canllawiau newydd yn cael ei ryddhau. Mae'r ardal newydd yma sy'n Ffermio, wrth gwrs wedi rhoi rhywfaint o rhwystredigaeth ar arddangoswyr o'r ardal yna. Falle fe rhaid I nhw profi bod nhw wedi frechu mwyn ddod i'r Ffair Aeaf. Felly mae rhaid ni ddilyn beth sy'n digwydd, dilyn y canllawiau a dilyn y Cyngor Milfeddygol. Ydych chi sôn am brawf o frechu, hynny yw fydd rhaid dangos unrhyw un sydd o'r ardaloedd penodedig, bydden nhw'n gorfod dangos I chi bod nhw wedi brechu cyn mynychu. Bydd rhaid nhw rhoi datganiad I gadarnhau bod nhw wedi brechu, wrth gwrs. Mae rhaid I fod yn gyfrifol, wrth gwrs, ac dwi'n teimlo'n grifo na ysfa fel nathach chi sôn o bobl I ddod nôl yma I gystadlu yn Llanelwedd. Mae yna rhywbeth arbennig o ti'r awyrgylch, a ni yn falch iawn o feddwl ta'r Ffair Aeaf. Dyn ni ystyried y Ffair Aeaf fel un o'r goreion ym Mhrydain, felly yma maen nhw moyn cael bod. Un busnes sydd eisoes wedi brechu'n erbyn yr haint ydy un Hywel Davies o Rydaman. Wel, werthon ni hwrdd mas I Ffrainc cwpl o flynyddoedd yn ôl nawr, a cysylltiad gyda'r dyn ar Facebook. A haf diwetha welon ni'r fideos oedd e'n rhoi lan o'r beth yn digwydd iddi ddefed a oedd e'n ddifrifol beth o'n nhw'n mynd trwyddo. A penderfynon ni os oedd modd I bido cael hwnna'n digwydd fan hyn, o'n i'n mynd I wneud A rhowch rhyw syniad I ni o'r siwt fath o effaith oedd ar y defed yn Ffrainc? Wel, bwrw nhw'n galed iawn, o'n nhw'n methu bita, a dde'n colli dafad ar ôl dafad, a'i ddefed gorau fe. O'r argoliau, ie. Ac felly, y penderfyniad wedi wneud, pa amser o'r flwyddyn ydych chi benderfynu fynd ati frechu, te Eleni? Yn Mehefin iddon ni brechu nhw, a siaradon ni ar milfeddyg. Mae yna rhywfaint o ansicrwydd ynglyn â effeithlonrwydd a sgil effeithiau yr Tafod 3 fyddwch chi wedi ddefnyddio. Gwelwch chi unrhyw beth yn eich defed chi? Bwrodd rwy'n am peth amser, ond dylon nhw jyst o wedi go'n cloi. Yna reswm penderfynon ni wneud nhw yn gynnar, fel bod yr amser dyn nhw I ddod dros o'r brechlyn. Sgil effeithiau, ffili bod mor wael a colli'r defed, ond hefyd oedd un llygad yn ni ar y farchnad. A ni'n gwybod o'n ni'n mynd I fod yn gwerthu yn gogledd Loegr yr Alban. A ni ddim yn gwybod pyrnu fel oedd eu llywodraethau nhw mynd I newid y reolau. So ni'n meddwl ffordd gorau oedd brechu'n gynnar
i fod yn saff. Da ni yn mis Hydref nawr, chybod, ydy'r tywydd yn mynd i newid yr amodau ar gyfer y gwybedyn i bigo? Ie, bydde ni dyn yn cybeithio, mae dal yn fwy'n iawn nawr. Di ni ddim yn cael y gaeafau caled ni arfer cael. Felly y cyngor dal yw i frechu hyd yn oed nawr. Tafod 3 na i ni'n cefnogi fel practis. Ni wedi gwerthu nifer fawr ohono fe ers mis Mehefin. Ni wedi brechu'n da ni gytren, defen ni gytren gynnar iawn a heb gweld unrhyw sgil effeithiau o gwbl. Da ni sôn am faint o 2-3 pint brechlyn? Ie, rhwng 2 a 3 pint am un brechlyn a wedyn mae eisiau booster ar y godro. So rhwng y 5 pint 50 felly i fiwch. Na fe, a wedyn y cyfnod brechu wedyn mae angen gofod rhwng y ddau brechlyn i'r gwartheg? Ie, 2 wythnos rhwng yr un gynta a'r ail brechyn. Ac mewn faint wedyn mae'r fuwch yna yn cael ei achredu fel bod wedi thrin? Ie, 2 wythnos eto ar ôl yr ail, felly 6 wythnos o heddi ymlaen os ych chi'n brechu heddi.